Pipiori, que está acopladín, con sol. Están viendo la serie de los niños. Está Sofía viendo la tele. Ahí está Stichimanji también para dormir. Y Lunita poniéndose guapa. Ahí está Luni. A ver estos chiquitines. Ay, qué bostezacos, vuelta el enano. Hay que dormir la siesta, chiquis. Pipiolo, hay que dormir la siesta. Patotín.